Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, tapancajiwi allubinengenna anatta, allubinengeng yang Islami, sakinah, mawaddah, warahmah. Aja tapancajiwi allubinengenna anatta, allubinengeng smackdown. Pega yaseng allubinengeng smackdown, ana mawatang malettu mappissa-pissa, mappalettu-palettu, tomatoa paccencereng, bali bola mawatang mappangessi, sappisa mawatang massanro. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mancaji smackdown itu, massanro si massanro mappasibokkoreng. Mana kali masibokkoreng tau, na siboji. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Galeri Bugis, jangan lupa like, subscribe ya bosku. Galeri Bugis, jangan lupa like, subscribe ya bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Fa ya ibadallah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan bapak-bapak, ibu-ibu, teristimewa anak kita dua mempelai bersama kedua orang tua dan keluarga yang insya Allah kita semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, marilah kita bersama-sama memanjatkan puja dan puji syukur atas hadirat Ilahi Rabbi, karena dengan limpahan rahmatnya kita hadir di tempat yang penuh dengan kebahagiaan ini, turut mendoakan anak kita dua mempelai semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Dan marilah kita bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang telah menjadi teladan bagi kita semua sehingga kita akan selamat di dunia dan di akhirat kelak nantinya. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan, saya mewakili kedua orang tua mempelai wanita mengucapkan selamat datang kepada seluruh rumpun keluarga mempelai laki-laki dari Kabupaten Gowa. Kebetulan pengantin perempuan juga termasuk keluarga kami. Maka dari itu, deceng enreki ri bola kupajungiki lalu pangadereng, kubaleteki ri taluttu pappakalebbi, upatuppiki ri sapana pajuleng ri appangappa sappuru coccoreng, upakatani kupadongko puru passikkaru tu dua welara pada sidi mentu siri yang meneng-meneng. Yang kedua, mengucapkan terima kasih maega-ega mappammula bali bolaewe, keluarga semuanya tidak bisa disebut satu persatu, dengan mulia pada kaki dua jajaran botting makkunrai sangadinna paddoangeng Puang Allah Ta'ala mpaleki deceng de gaga paggangkanna. Dan yang ketiga, melo dampeng maraja dari Allah pertama jaka mappammula manu-manutta melo tama itu bettuna dewe. Engka ada sosial lima ada tempat dasar watakka taperjangi dampeng dua jajaran botting makkunraie. Aja tatiwireng lisu tassalenganna kero tassalenganna tasabbeang risanna kaderata tassalireng yawa tudangetta. Senga simata jaru nabali senga toki to sibuppureng lino. Nasaba tomatoanna botting makkunrai narapa memang mitu kasi alena cebbe. Namuni cebbe narekko to hari majataki masuk pappai makalu. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan, mengingat waktu yang membatasi kita, insya Allah singkat dan padat jelas, insya Allah main-main barakah Puang Allah Ta'ala dari alena dua botting. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sitongenna mawewe ka mabbicara riola ri pertamana, nasaba tomatoanna botting keluarga, yang kedua guruku wettuku Alia, Bapak Haji Soeharto, kemudian yang ketiga kemana kasi guru-guru tak tudang, apa ngadara riola berita sitongenna mawewe ka, ilmunya lebih tinggi beliau daripada kami. Akan tetapi, walami papparengngerang untuk alena dua botting. Yang pertama, iyanaritu tomatoanna botting makkunrai taparajaiang addampeng, nasaba makkunrai itu anatta, ikhlaski mabberangi anatta, idi na botting makkunrai wajib hukumna maccueki ko lakkaita ko nolliki, ko de nolliki aja maccue. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pajakamana maccueki, nakkeda kacue-cue to iye. Jaji, kunolli muna lakkaimmu accueko. Pertama. Jaji, ridi indo'na bottingnge, ambo'na bottingnge, ikhlaski mabberangi anatta. Jaji, kama baja sangadiewe alena anakki pawe ngarang-ngarang moba, alena ro botting makkunrai mappake SD lo massikola maderri igate ko bapakna. Jaji na, makkuke tanusiko tu ku bapakmu maccue, ko siko lakkaimu maccue. Yang kedua, ko maccue ki na botting makkunrai, ri di tomatoanna bottingnge, indona bottingnge, botting makkunraie, aja tapoji mengkalinga ri saliweng. Jaka mana maccue anatta lo tana kua, nappa engka sibawatta yarega sumpu lolota jokka ko kua, kebetulan ele nalalo, tappa nita mani ha, anatta mangesso care-care ele, arawengnge nita mangesso gaba misalna, makkeda lettu sippai makkeda la, Pung Aji, iyaro anakmu palakke ko kua, dessa nancaji bene, mancaji pembantumi, engka ele ta ele ka ulalo uruntui wita mangesso care-care, arawengngi wita, mangessanna mangesso gaba, mancaji pembantuni tu, syukur ko, ko kamu nassoi, maga ko tau makkeda matei. Jamaah yang rahmati, acilakang apa tu? Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, tapancajiwi allubinengenna anatta, allubinengeng yang islami, sakinah, mawaddah, warahmah. Aja tapancajiwi allubinengenna anatta, allubinengeng semendong. Pega yaseng allubinengeng semendong, ana mawatang malettu mappissa-pissa, mappalettu-palettu, tomatoa paccencereng, bali bola mawatang mappangessi, sappisa mawatang massanro. Jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mancaji semendong itu, massanro si, massanro mappasibongkoreng. Mana kali masibongkoreng tau, na jelomi siboji. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian botting makkunraie, ko maccue ko nakko lakkai mapakessingi jampa-jampa, bayangkan mappammula tu mannasu, ko memaga, ko memaga, mattampu, ko memaga, maga ibadah maneng iyatu. Makkeda Nabitta kasi di wettu Fatimah mappissai ko Nabitta, "Ya Rasulullah, anrasa-rasaku kasi wedding ami tasuro Sayyidina Ali manaitu tamalingeng Abu Dar. Liwa anrasa-rasaku, manrasa-rasa ladde kasi ita maneng ni hamanye. Tari mannampu batu na Fatimah mappissa." Makkeda Nabitta, "Oh anakku Fatimah, nigi-nigi to turung pale pusanna pusarang anre lakkainna, iyatu turung pusanna lapong makkunrai mancaji pallawe pole ri paccalana api neraka sepanjang 7 hasta." Makkunrai matinulue maddapureng, perempuan yang rajin di dapur, yang rajin memasak, pahalanya sungguh luar biasa, barakkana sungguh luar biasa. Tapi kalau itu makkunrai dessa gaga online maneng, namo sanggarami online to, pisang ijo online to, pasar bale online to, malunra ke suna-suna pabbalu online jatuh cinta lah kena siwang udah selingkuh, belum pernah butuh. Jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, masengami itu makkunrai makkunrai. Nah, dia mau dicak udah mulai wabillahi taufiq wal hidayah. Naruto Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoro memang pengantin laki-laki ingat, ketika istrimu ikut di Kabupaten Gowa atau ikut sama kamu, pengantin laki-laki satu, kewajibanmu adalah buatkan rumah istrimu. Mampu atau tidak mampu, itulah resikonya ketika kita beristri. Apa yang kau suka, rumah kayu atau rumah batu? Kalau istrimu suka rumah kayu dan rumah batu, gampang, cor lantainya, kasih dinding papan. Tidak usah masalah. Jangan, jangan. Cuma, yang ini botting makkunrai, jangan dulu banyak tuntutan. Sana jolo mega tuntutan. Pamaga masengami tu ko to mabbene ya ridi burane macappu na macappu, maloto pa makarri pa na makarri, kalamamu ya laddi bang. Ibu bene ko tanrami boli ko. Napi sitau sialata mega ladde, allingang bola, allingang Honda Brio, allingang motor listrik, allingang ulawa, benre ka umroh. Ko engka bene mappake de nafatto makkeda allingang ulawa, allingangi, allingang waju, allingang motor listrik, allingang benre ka umroh. Benre ni umroh, aja musuro lisu. Taro ni korban tau betutu. Jangan kada tajasisa ni. Kedua pengantin laki-laki, jangan pelit sama istri. Ada to itu laki-laki sama, kalau sama perempuan, wah, sungguh luar biasa dermawannya. Kalau perempuan lain, tapi kalau istrinya, reke pa, mauduni, maurani, marakadini, makadi mana, manye-manye, mawatamu mitu naboji kotawe, kana mitu dimu naboji kotawe. Pole mana salah samu te, ko lama tanah lesu, ko makan bobo. Makanya, pengantin laki-laki, jangan pelit sama istri, gajimu setor sama istri. Kalau waktumu masih muda atau waktumu masih kallolo atau waktumu masih bujang, ada gajimu 5 juta misalnya dalam 1 minggu, ko biasa kasih orang tuamu, kedua orang tuamu misalnya ta 500.000 atau apa dan lain sebagainya, musyawarah dengan baik-baik sama istrimu dulu. Sayang, ada mi ini gajiku 5 juta. Begini sayang, kukasih ko 3 juta sayang, ada semua di situ. 2 juta saya sayang kupegang untuk perongkosan perjalanan dan lain sebagainya. Tapi sayang, 500.000 moka kasih mamaku, mamamu juga aku kasih 500.000, jadi sisanya, sisa 1 juta saya pegang saya. Bagaimana pendapatmu sayang? Kalau kau dapat istri yang baik, pasti istrimu bilang, "Sayang, suamiku sayang, mamamu adalah mamaku juga, mamamu adalah mamaku juga, mamamu adalah mamaku juga, bapakmu adalah bapakku juga. Terserah kita sayang, mana yang terbaik menurut kita sayang." Itu yang namanya istri yang baik. Wah, malah ya. dalam rumah tangga. Insya Allah, tenang tu dia tahu. Karena perempuan itu, pengantin laki-laki, perempuan itu butuh keterusterangan. Perempuan itu paling tidak suka itu dibohongi. Biar bagaimana secerdas-cerdasnya, selincah-lincahnya laki-laki berbohong, tidak bisa kau bohongi perempuan. Kenapa? Perempuan hati napake, laki-laki pikiran. Ndak bisa ko. Tidak bisa ko. Ndak bisa ko. Nah, ada di sini hati. Apalagi kalau mulai ko selingkuh, aja na ada di sini muncul. Jami, apalagi kalau dapat tommi HP, gampang sekali ada resepnya pengantin perempuan. Sekarang, zaman sekarang ndak bisa ki. De' nawedding ko na macawa makkukue. Sedangkan to massurupa de' nawedding acawa. Apalagi ko de' memang na. Engka tu na baburana. Ko loki teddeng apa korona lakkaitta, ko runtui makkunrai laing. Loki ga? Baturaki. Oke, engka ku surah Yasin. Alangi wae sikaca. Bacani, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyaynahum fa hum la yubsirun." Sambunganni iyaro, insya Allah lennye anunna lakkaimu. Atanna iko, atanna. Emi ko runtui lallaingnge. Emi ko makkunrai lallaing aruntu. Ah, deh. Ko lisu sipili. Oh, si. Ales. Iko bicara di ye. Botting makkunraina, apa lakkaimmu tu majjanggo kita ada janggo tradisi mesti itu. Alhamdulillah. Kalau saya tidak salah, biasa saya dengar suaranya azan ini pengantin laki-laki di Kabupaten Gowa kalau saya lewat. Coba. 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 Mana nanti mi alena? Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya saja, nah, segala kebahagiaan adalah sholat dan berbaktilah kepada kedua orang tuamu, mertuamu juga adalah orang tuamu juga. Ketika suatu saat engkau dinasehati apa dan lain sebagainya, jangan kau anggap bahwa saya dibenci oleh mertuaku atau apa dan lain sebagainya. Karena memang itu orang tua sukanya menasehati kau dan lain sebagainya, Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Narekko macceccerengngi matuatta, iyaro idi maneng to aja mulari medde, lari bawano mita KTP-na matuammu. Ita taung kelahiranna nappa murekeng. Oh, 72 taung umuru'na matuakku toli macai e. Paling lama mani 3 taung toli macai, taung sama. Itu adalah satu periode. Jamaah, wahai mertua yang suka marah-marah, waspadalah. Waspadalah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, terima kasih atas segala perhatian, kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Kita doa sama-sama untuk kedua mempelai untuk semua yang hadir di tempat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampunilah ya Allah semua kesalahan dan dosa-dosa kami semua hamba-Mu yang hadir di tempat ini ya Allah. Jadikanlah kedua mempelai ya Allah keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah ya Allah. Anugerahkan kepada mereka keturunan yang saleh-salehah ya Allah, sejahterakan kehidupannya ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, limpahkanlah rezekimu dengan penuh keberkahan kepada kami semua hamba-hamba-Mu yang hadir di tempat ini ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jika ada hamba-Mu yang sakit di tempat ini maupun keluarganya ya Allah, angkatlah penyakitnya ya Allah, jadikan itu sebuah kesabaran dan penggugur dosa-dosanya ya Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بركة الفاتحة. Iya. Taddampeng ko kadakku tappasala, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.